kupemphera ndi kwabwino koma sina okondedwa simungakule ndi pemphero. Ngati munditsutsa service ino ikatha tipange mapulakati kusi mulowe mtawuni mukapere kushopo ngati kuti okondedwa ndine wakukatawo ndikafuna icho ndicho ndipemphere tikaonekera kumatse sisingathe adzafuna ndalama ndithu imene moyo wa dziko umayende sinasi kuzofunika sera opanda ndalama sikwira. That's why ndino anthu ambiri amene pali ndalama mulibe galimoto mulibe wina kumena galimoto wasananiki fundo ndi mutu wako sukira chilo kuno bwino anthu angokulonjeza chisimu chaka cha maombolesa sichokera kuti chaka cha maomboliwa uchokanisiteka bwati zonse zimayenda ndi ndondomeko zake ndi mmene zimafunikira. Mulungu ndi mmene akakhazikitsidwira zimenezo. Mukapanda kuyenda moyenera mukhala mopemphera kuno okhumudwa. Iwo bona profeti madana kuti neyo tatakinozibolesa zisingopita zakazo chifukwa chane mamene amuyenda yika si ilipoti andi malisizo zina zimakufunika sozerongatuka akuyenda kufani bolesa ine ndifuna mungabana tayimagala mukabolesa monoka komo ndilo kumuyani yako that's it ibolesa biyayi mukabola monokeka komo ndilo just for that simple. Ndebu simu waendelea kwa sababu tekaisu vyanga amene mtemo muliano mulipo. Amen. Asamu kushitseni watu sana njona. Amen. Inkanena bena kuti fundo limela tipangitsa tifike mulipo mene ndazikusa amene angotichiri yokufuna ndalama osafuna kuthandiza moyo wa munthu. Akusani chakunyanya ndi chipempherere chakunyanya ndi ndili mafuna kana mafuna akabwera manji. Akabwera manji. Chifukwa chakusambiri amene amene kwakusa iwo nakakhala hole iwo oyera oyiba makhala mujambulina khali mabanja nkhani mabanja siyosakuta tikamazwalikira likamazukana mabanja umweyo tikuwana kuti likamusukumesa akamabwera akunanga afuna namunanga atatamunana kweli apo nausanga mbeko saidi B ya moyo wangu mulipa ni antapira kumatengeka kumanyosa wina osafuna kutangisa moyo wako ndi matende kuze poka mutavomera chola kwa chanu ndi kutangisika ndinuyo pamene sikoza kuyenda koma anthu ambiri amabase chakumasi kumwe sikutangisika ine simabangana ukandipeza ndikuza chitaita mafuso mukereke abusatani akuda kusapa mutu wako dachamidapa moni choti wakosa chilipoti chimenezi andisina simapembera anthu ine chimwe aola anoisi umambuza mkozo zimzuzero abusa ngofani kwa nini okay fine koma tana haya ine makadina wa hore kwa mbiriseni uvanga tumsimai wongalamba mafuma kwa nini sisi kwira ndana kwa nini sisi unafunika utisamana kudziwike ndiwe mtsikana kuti munthu wina wakaone kuti apa pali munthu amene koza kumkwatira period sosa kuliwa pemphero akakuyimitsa ima mwaule sosa kuliwa pemphero akukufusilani wasakafusila mako masakufusila mami ayi ngati mtima wakhulira kabila nani ngati wakumereza nayi apa makuzo kala husband yanga lolani site ubanja kulola suwaniwa akuganya mponi kibigira ndeka kosa ndikukuza mungu amene uja afike paine zamoja sile ayi simate sosa kunika sokusala kuja kuli nunga pena kulino uchina kufutika take the channel imene mungana kazikitsa furusa sinas zofunika nzira tikamaka za kansa ngane ndikoni imene akusanyayo ndili mafuna ndifandi kuolesa umata mango kuna subira chiko sukuolesa unena ili sifana zimaso zilaka sisi